Алтыс Азия оҕолорун оонньуутун республиканан сырыыта салҕанар. Дьааҥы улууһун Киһилээх хайаларыттан саҕыллыбыт уоту Горнай улууһа көрсөн, нэһилиэктэринэн кэриттэ. Уонна бүгүн коллега уоту көрсүү үөрүүлээх түгэннэриттэн Анна Семенова бэлэмнээбит сюжета. Алтыс Азия оҕолорун оонньуун тутар 29 күнүттэн саҕалаан сааскы халлаан, тыаллаах, кустаах, уулаах, хаардаах күннэрэн, сайыҥҥы ардах быыһынан, өҥүрүк куйаас устун республика үгүс муннуктарыгар сырытта. Ол курдук 33 улууһу барыта 200-тэн тахса нэһилиэнньэлээх пууну кэрийэн, 95 күнүгэр Бүлүү улууһуттан Горнай улууһугар икки улуус быысаһар кыраныыссаларыгар эстафета быһыытынан бэрилиннэ. Бүлүү улууһа 9 нэһилиэккэ сылдьан Горнай улууһугар кэллибит. Уопсайа 33 улууска 200 такиҥҥа сырыттыбыт. Онон бүгүннэргэ даһалаас, куйаас, отуттаадыс, ол да болоруттан эстафета уота үрдээх үчүгдүк тэрээһиннээхтик баран иһэр. Ааспыт бээтинсэ киэһэтиттэн саҕалаан үс күн устата Горнай улууһун алта нэһилиэгэр үөрүүлээх быһыыга көрүстүлэр. Күн-дьыл турукка үөнү-көйүүрү аахсыбакка республика устун утутан эдэр спортсменнар сүүрэллэр. Бүгүн бу эстафета уотугар Дмитрий Николаевичтыын 98 хонукпут. Онно Чугаров Христофорович. Биһи буллана тон Верхоянскайтан хаалаатахпыт дии. Кыһыммыт Антон буллана Бүлүүгэ кэлбиппитэр дьэ куйаастар хаҕаламмыттара. Оонньуулар уоттарын олохтоохтор илэ харахтарынан көрөн илиилэригэр тутан алын улаханныын долгуйуулара да үөрүүлэрэ да үксээтэ. Бу сиэн эстафета уоттан олус үөрэн оҕолорбут бааллар сиэн бары көрүөхтэрэ уонна оттон бары бу бэйэбит Саха сирин оҕолоругар улахан ситиһиини ситиһиини уонна кыайыыны баҕарабыт. Салгыы бөһүөлэгэр туттарылынна. Бу куорат таһыгар сытар бөһүөлэктэри кэрийэн Дьокуускай куорат округтарынан барыаҕа уонна отуйун алта күнүн киэһэтигэр стадиоҥҥа умайыаҕа. Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Горнай.